إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله، خاتم الأنبياء والمرسلين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Дала боху сийлахь хилла долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Хьехам бе, баккъала хьехамех а пайда оьцу ийман долуш болуш болчу наха. Дала вовшийн пайденна хилла долуш долу хӀума хьаха а деш а, цунах пайда оьцучарех дойла вай, Дала а ша реза воцуш волу хӀума цунах гена долуш а букъ тухучарех дойла вай. ХӀинца дара вайна а, ШаӀбан бутт болабелла заман чохь а, мархи бутт герга бу бохуш а, вай дуьйцуш тахана мархи бутт хьан тӀекхечи вайна. Дала боху сийлахь хилла долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ХӀай ийман диллина нах, шех тешаш болчаьрга АллахӀ Дала кхайкхам беш ду. ХӀун аьлла беш бу кхайкхам АллахӀ Дала? كتب عليكم الصيام. Парз дина марха кхабар тӀедиллина шу ша, боху Дала. Парз дина марха кхабар тӀедиллина ша шуна, вай цуьнга само яйтийта, вай цуьнан хаза нехан санна чӀогӀа а и хьал лацийта, хьалха дӀадахана хилла долуш долу умматашна и тӀедиллина хилар санна аьлла билгал до. Ай, хӀо мархий чӀагӀал, хӀара марха бохуш долу Ӏибадат, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха баьхкина хир болуш болу Ӏийса пайхамар, Муса пайхамар, кхидолу умматашна шайна марха кхабар Дала тӀедиллина хилар Дала билгал деш ду вайна. ХӀо марха кхабарехь АллахӀ Дала вайгара лоьхуш дерг, вайгара лууш дерг хӀун ду те аьлча, لعلكم تتقون, шех кхерарал тӀехь вай совдовлийта, вай муьтӀахь хилийта ду. Марха кхабар хӀун ду? Марха кхабара, савм боху Ӏарбийн маттахь, и марха духкхетар ду, хӀуманех духкхетар ду. Хьанах духкхетар ду? ТӀехула вай цуьнан хьакхеташ дерг а, дуучун, молчун хӀуманех духкхетар ду. Малх хьалабаьллачул тӀаьхьа, малх чу буззалц йолуш йолуш юкъахь вай духкхетар ду. И доцург кхин хӀума дуй те аьлча, ду дера. ХӀун ду? Дуучун, молчун вай духкхеттачул тӀаьхьа, хӀо вай дегӀа тӀехь мел йолу межене вай марха кхабийта дезаш ду. Муха ду и марха кхабийтара? Дела реза воцуш волу хӀуманех духкхетар ду. Вайгара Дала лоьхуш дерг хӀо мархий баттахьа, марха кхабарций дуучун, молчун вай духкхетар, вай мацдар, вай хьагдар дац. Вай дуучун, молчун духкхеттачул тӀаьхьа вай Ӏибадат дан, вай шайтӀа эшадан, вай карах долу дера а, АллахӀ Дала вай диканехь совдаха лууш ву. Нагахь санна стага а хӀара мархий бутт тӀебеача, дуучун, молчунах и духкхетар совнах, кхин хӀума деш и вацахь, цхьа хӀуманех сов волуш и вацахь, ле вочу хӀуманех духкхеташ и вацахьа, тӀаккха оцу стага еш ерг ледарло хуьлу. Хьовсал, хӀара мархий бутт тӀебогӀучу ШаӀбан баттахь вай массарна а лергана хеза хир ду. Сахьабаш а олуш хилла иза, вай имамаша а леладо иза. ШаӀбан бутт тӀе ма беана, ва мархий бутт хьалхара болу бутт, иза чекхболуш болу бутт бу ШаӀбан. ХӀара тӀе ма беана, доӀанаш дешкахьа: اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا إلى رمضان. Везан Дела, ШаӀбан баттах тхуна беркат де ахь, Рамадан баттих тхо даха ахь, олуш хилла. Бутт бола а балале дуьйна оцу баттих тхо даха ахь бохуш, оцу Рамадан батте сатийсар ду. И сатийсар вайгахь массаьргахь хила дезаш ду. ХӀунда туьйсуш ду вай оцу мархий бетте са? Дера туьйсуш ду и мархий бутт ша билггал бутт болу дера, шеран 12 баттахь. Оцу мархий баттахь хаза нехан санна доккха беркат долу дера. Оцу мархий баттахь хаза нехан санна йоккха сийлалла йолу дера. Оцу мархий баттахь санна вай декъала хуьлуш да а дац. ХӀора стага, ойла а еш, кхетам болуш волу стаг ву оцу мархий батте сатуьйсуш, и тӀебале дуьйна, и чу ша вала лууша, и чу вала бохуша, Деле дегӀа а доьхуш, хӀунда аьлча и чохь шортта ял хуьлуш ю. Тахана дуьненна даьхни деза вайн массарна, хӀуъу бох бах, хӀуъу къахьега, хьо реза волуш волу мах берш, хӀуъу къа хьоьгу вайн. Тахана хьоьга дагардалур доцуш долу хьуна ахча луш хилча а, чӀогӀа самукъа дара-кх хьан. ЧӀогӀа самукъа дара-кх хьан, хаза нехан санна воккхавийр вара-кх хьо цхьана хӀуманна тӀехь хьуна, хьоьга дагардалур доцуш долу галешкахь хьайна ахча луш хилча. Иза боху бу тахана мархий баттахь хуьлуш берг. Хьоьга дагардалур боцуш мах бу хьуна АллахӀ Дала луш а, Бакъду, дуьнен чохь лела сом дац иза, къематчу денахь лелар долуш долу сом ду-кх иза. Хьоьга дагар а далур доцуш. Цундела оцу мархи батте сатуьйсуш, чохь дуьйцуш оцу мархи батта хьакъехь, оцу мархи батте безарций тӀеэца безаш бу иза. Безарций ахь тӀеэцна ца хилча, хьо оцу мархи баттахь дуккха а вочу нах дукха кхетар вац. Хьо хьайн кхетамехь, синехь оцу мархи баттана ойла еш хьо чу вахана ца хилча, хьо и мархи батта лаца безаш кепара хьо тӀелаьцначарех хир вац. Цундела вайгара и ледарлонаш ца хилийтийта, и мархи бутт ци хьокъехь хӀума довза дезаш ду, хаа дезаш ду вайна. Кхиболу беттанашка хьаьжча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь билгалдина, оцу мархи баттахьа: «تفتح أبواب الجنة», ялсаманин неӀарш дӀайолу, дӀайоьллу, «وتغلق أبواب النار», жоьжахатин неӀарш дӀачӀогӀу, «وتصفد الشياطين», шайтӀанашна буржалш туху аьлла. ШайтӀанашна буржалш тухуш, ялсаманин неӀарш дӀа а йоьллуш, жоьжахатин неӀарш дӀачӀогӀуш болу бутт бу и мархи бутт аьлла. И бутт бу и мархи бутт, «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن», шена чохь Къуръан доьссина хила болуш болу бутт бу и. И Къуръан шена чохь доссар цаьрий сийлахь хила болуш болу бутт бу иза. И мархи бутт бу иза, шена чохь салату таравихь, кхечу батташкахь доцуш долу Ӏибадатехь уггар деза хила долуш долу ламаз Ӏибадат сов долуш, хӀокху дуьнен тӀехь мел болуш болу бусулба нах вовшах бетталуш, ярташкахь вовшах гуллуш, даккхий маьждигаш душ, таравихь ламазаш дӀахӀиттош, кхечу баттахь доцуш долу шена и чохь Ӏибадат долуш болу бутт бу иза. И бутт бу иза, и мархи бутт, шена чохь иӀтикаф долуш, маьждиг чуьра ара а ца волуш, дуьнен дӀа а тосий, доьзал дӀа а тосий, хӀусамнана дӀа а тосий, маьждиг чохь Ӏибадат деш, тӀаьххьара 10 денахь я цул хьалхара деношкахь иӀтикафана охьахууш болу бутт бу и мархи бутт. И бутт бу и мархи бутт, шена чохь дина долу Ӏумрат хьаж дехкар санна йолий хуьлуш болу бутт бу и мархи бутт. И бутт бу и мархи бутт, хӀора денахьа шен хьокъехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن لله عتقاء من كل يوم». ХӀора денахьа жоьжахати цӀарах хьалабуьтуш нах бу оцу денахь аьлла, Пайхамар шен хьокъехь аьлла болуш болу бутт бу и мархи бутт. И бутт бу и мархи бутт, аьтто болуш болчу нехан комаьршалла йоьллуш. И бутт бу и мархи бутт, мискачу нехан дог хьош болу бутт. И бутт бу и мархи бутт, диканехь а массо а адам сов долуш болу бутт бу иза. Шен дегӀан царний бала болуш волу стаг. АллахӀ Деле кхойкхуш хила волуш волу стаг. Цундела оцу мархи беттан хьокъехь дийца инзар дукха ду, хьан говзалла хиларх терра шорта. И мархи бутт бу иза, Къуръан дешарехь, шера чохь 11 баттахь ца деш хила долуш долу Къуръан доьшуш боху Ӏеламнаха хӀо цхьана батта чохь. Оццул дукха Къуръан доьшуш хила болуш болу бутт бу и мархи бутт. Беркат шена чохь инзар дукха долуш бутт бу иза. И бутт тӀебогӀучу хенахь хаза нехан санна стага, хӀинца хьайна тӀеда кечделла долуш долу цхьа инзар дукха даьхни ахча, и хьайн кара ца кхочуш дисча, хьо мел холчу хӀуттур вара? Цхьаверг лаьтта хӀоьтталур вара, воьлхур вара, борша стаг валахь. Оцу кепара а, и хьо цена чохь Ӏамал-Ӏибадат ца деш, и дӀабахана кхера везаш, оцунна кечвала везаш бутт бу иза. ТӀаккха муха буьйцур бац и чохь? Муха кечбийр бац оцу мархи баттана доьзал, муха кечбийр бац чохь тӀаккха? Цундела оцу кепара вай кечча а делла, оцу кепара шена вай тӀедаха дезаш хила болуш болу бутт бу и мархи бутт. Бакъ ду, хӀора стага иза мархи баттана кечам ша беш ву те, вац теша? И мархи бутт ша муха кхаба Ӏалашо шен ю теша аьлла, хӀора стагана шена хуур долуш ду. Цхьаллиг цхьа стагана бехкаш боьхкур бац, хӀора стаг куьзгана чу а ша шега хоттур ду. Ша хӀо мархи баттана хӀун кечдина? Ша хӀо мархи баттана хӀун Ӏамал-Ӏибадат сов вала лерина ду? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна массо а хӀуманна тӀехь масал ву. كان النبي صلى الله عليه وسلم يجتهد في رمضان ما لا يجتهد في غيره. Мархи баттахь къахьоьгуш Ӏибадатехь сов волуш вара Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу баттахь ца хьоьгуш кепара сов валара иза аьлла. ТӀаккха вайгахь хӀун ду? Вайгахьа тховса охьа а хойшина шен чохь ручка, листок а эцна а, ша дийр дерг. Дала мукъалахь тхов баттахь хӀара дан хьожур ву-кх сан аьлла цхьа план хӀотто еза-кх. Дала мукъалахь хӀо-хӀо мел ца оьшуш, сов вала хьожур ву сан карах далахь, амма кхин ца оьшуш хӀара барам дӀабахьа хьожур ву-кх сан аьлла. Къуръан доьшуш волчо ша Къуръан мел доьшу ву хьаьжча, хӀоккхул Къуръан доьшур ду ша. Тесбихьаш деча хӀора ден хӀоккхул тесбихьаш дийр ду ша. СагӀина хӀума лочо цхьаллиг цхьа буьйса де дӀадохуьйтур дац ша, мел кӀезиг хӀума елла, бепиг-булг делла, сагӀина хӀума ца луш, цхьа буьйса дӀайохуьйтур яц ша. Массо а агӀонгахьара дика Ӏамал-Ӏибадат царний ша сов вала хьожур ву, къаьсттина ламаз, ЖамаӀат, маьждиг, Ӏуьйкъе, ларъеш, ларъеш. Доккха беркат ду Ӏуьйкъана гӀаттар. «إن في السحور بركة», аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйкъана гӀаттарехь беркат ду шуна аьлла. Цхьаболчара марха лоцу заманчохь, мархин баттахь, ша ца йиъчий мега, ша йиъчил ца йиар гӀоле хета шена олий, Ӏуьйкъана ца гӀотту. Ӏуьйкъана ца гӀоттуш хила волуш волу стаг дукха хьолехь шен хенан ламаз дийр дац. Ӏуьйкъана ца гӀоттуш волуш волу стаг дукха хьолехь жамаӀатехь ламаз дийр дац. Амма мархин баттахь, кхечу баттахь санна ламаз тӀехь ледарлонаш ян йиш йолуш дац вай. АллахӀ Дала дукха къинхетам тӀеӀано кечбина бу вай, и къинхетам кӀел довла дезаш ду вай, и хьаэца кечдала дезаш ду вай, бакъду вай ламаз тӀехь ледар хилахь. Нагахь санна вай а кхидолу хӀуманна тӀехь вай ледар хилахь, вай иза кӀелхотталур долуш дац, вайга хьаэцалур болуш бац иза. Цундела уггар коьрта хила долуш долу хӀума шена хьалха а даьхна, кеча а дина, ша цунна дина болу кечам шена хьалха охьабилла беза, мархин бутт болабан, хӀора денна ша мел вогӀу хьожуш, шен расписани тӀехь ша ларо а, ца ларо а хьожуш, тховша цхьацца хӀума нисделла ша виснехь, шолгӀачу денахь и кхочушдан гӀерташ, и кхочушдан гӀерташ, шен план кхочушъеш, мархин баттахь къахьега цара сов вала веза. Цул тӀаьхьа вайна массарна хаа дезарг. Хьан мархин бутт тӀебогӀучу хенахь, хьан мархин бутт тӀебалий хила дезаш дара вайгахь и дам, ну, ирх-пурх мархин баттана а, хьан дегнаш цӀандан дезаш ду вай. Хьахаш дӀаяха езаш ю вай. КъинтӀера довла дезаш ду вай. И Делан къинхетам вай хила лууш далахь, вай вовшийн къинтӀера довла дезаш ду. Вай вовшийн къинтӀера ца довлахь, и Делан къинхетам вай хьаьрчаш бац. Вай вовшийн хьагӀ далахь, гамо ялахь, и Делан къинхетам вай хьаьрчаш бац. Цундела адамо ойла а йина, хьажа а хьаьжна, хьанца шен гамо ю, хьанца шен хуьттар ю, хьанца шен юкъаметтиг йоьхна ю. Гергарлонаш нагахь санна юкъахь и далахь, Делан неӀалт аьллачарех ду иза, йиш янне йиш йоцучарех ду и, гергарлонаш царна юкъахь далахь. Вуьшта бусулба стаг вовшийн бусулба нахана оьгӀазвахана Ӏан йиш йолуш вац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث». Кхаа денахь сов оьгӀазвахана гамо лелош стагана букъ бетташ лела йиш йолуш вац хьо. «فمن هجر فوق ثلاث فمات دخل النار». Нагахь санна кхаа денал сов хьо оьгӀазвахана а волуш, стагана къинтӀера ваьлла а воцуш, цуьнца хуьттаренаш лелош хьо сов валахь, тӀаккха хьо лалахь, дакъазвер ву хьо, жоьжахати гӀур ву хьо боху. Мел боккха бохам бу иза. Мел чӀогӀа вай самаве езаш хӀума ду иза. Цундела хьоханга ойла а йина, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн доккху хьадисашкахь билгалдина: «تفتح أبواب الجنة», аьлла цхьадолу хьадисашкахь, цхьаьнгахь «ترفع الأعمال إلى السماء», стигланге Ӏамалш хьалакхоьхьу аьлла кхечу хьадисашкахь, «يوم الاثنين والخميس», оршоте, еаре денахь аьлла далийна долуш хьадисехь, Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «فيغفر لكل عبد لا يشرك بالله شيئا إلا رجلا كانت بينه وبين أخيه شحناء». Дала массарна гечдо ширк деш воцург, оьгӀазвахана вовшийн, ши оьгӀазвахана волуш стаг да воцург аьлла. ХӀинца дӀабахана ШаӀбан баттан юккъера буьйса вай юьйцучу хенахь, цигахь дийцара вай. نصف شعبان, АллахӀ Дала: «يطلع الله على جميع خلقه يغفر لكل خلق إلا مشرك أو مشاحن». Дала массарех къинхетам бо ширк деш верг воцург, цуьнца царний къаьстинарг вовшийн оьгӀазваханарг воцург аьлла. И вовшийн стаг оьгӀазвахана хилар хьан Ӏамалш совцош ю. «لا ترفع أعمال», Ӏамалш хьалахьуш яц Далла герга. Совцош ю, замораживать еш ю Ӏамалш. Стаг вовшийн оьгӀазвахана хилча. Цундела нах самабовла безаш бу, хьо хуьттаре ахь леларх, хьо хьайна бале дер долуш ду и хуьттаре. Уггар чӀогӀа ала лууш дерг, вай къаьстина чӀогӀа дехарш сов долу мархин баттахь, залонаш доьхча, вай цхьа йоккха дакъазалла ю, цхьа хаза нехан санна чӀогӀа йоккха дакъазалла ю, осал хӀума ду иза, цхьа жима воккхачо олуш товш хир дара, борш вац, борш воцучун, делахь жимачо олуш товш ца хуьлу иза. И зударийн дош хьалха а долу, и бераш вовшийн ца гойтуш, и нана, бер хьегош цхьа осал хӀума ду вайн юкъахь хаза нехан санна. Дешна нах шен неӀарна тӀе бахчий, гайтахьара ахь, Дела, хьуна хӀун хир ду и бер, дигитахьара ахь иза нане аьлча, ца дуьгуьйтуш цхьа нах бу вайн юкъахь. Цуьнан осал хеташ хӀума дац суна сайн гергахь. Сол хьалха дӀабаханчара хьехош хезна суна иза. ХӀинца со хьалха хуьйш волчара хьехош хезаш ду суна иза. Оццул и осал долуш долу хӀума дӀахоуьйла вайна, массарна а хоуьйла вайна. Дика ладогӀийла вай. Зуда майра къаьстинчул тӀаьхьа зудчун бер хьегош, и бер зудчун ца гойтуш, шен бер шен зудчун хьегош волу къонахчун Ӏамалш къобал еш яц, совцош ю. Доккха хӀума дуй иза? ХӀинца вай далийна долу хьадисашкахь кхо де хан елла вайн Дала. Кхо де хан елла вайн. Стаг вовшийн оьгӀазваханчу къинтӀера валлалц Ӏамалш совцош ю, хьалахьуш яц. Ва тахана хьайн доьзал хьакъ ду ахь цкъа делахь эшош. ШозлагӀа далахьа, хьан доьзале хӀусамненан хьакъ хьан долара дӀаяьлла, масалан, хӀинца хьуна ца еза иза. Нехан зуда ю иза хӀинца. Амма бакъду, хьан доьзале нана ма я иза. Кхин хӀумма а ца хилча, и зуда бахьана долуш жоьжахати ваха там болуш ву хьо. И зуда бахьана долуш, ахьа цуьнан и бер ца гайтар бахьана долуш, жоьжахати ваха там болуш ву хьо. Доккха хӀума дац и тӀаккха? Цундела сема болуш болу нах хӀара мархин бутт тӀебогӀучу хенахь, иштта долу хӀумаш дӀанисдан гӀерташ, алсам къахьоьгуш хилла цара, ял алсам йолу дера, нах кхетабайтар, хӀунда аьлча стаг самавалар а лаа дезаш ду вайна вовшийн. Делан къинхетам массарехь хила лаа дезаш ду вайна. Маслахьаташца дерг. Юкъахь дуккха а хӀумаш хуьлу вайн. Дов даьлла а хуьлу, кхидолу хӀумаш хуьлу, кхидолу хӀумаш хуьлу, вовшийн нах а маслахьаташ дан дезаш хьелаш хуьлу вайн. ХӀокху мархин баттахь къаьсттина иза маслахьатца совдовлар, мало ца ярца, бахарца, шайна тӀебаьхкина хила болуш болчу нахана ницкъ кхочу барамехь жоп даларца. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, неӀарта тӀе стаг веана, хьо неӀарта тӀе веана стаг хьоьга хьан дехар деш заман чохь хьа а, ахьа нагахь санна цуьнан дехарна жоп лохь хьуна хаийла, хьайх Делан къинхетам хили. Эхь цхьа доккха хӀума дина ма моттийла хьуна. Эхь цхьа доккха хӀума дина ма моттийла, хьайх Делан къинхетам хилийла хаийла хьуна. Цундела хӀокху мархин баттахь вай чӀогӀа къахьега дезаш ду. Дика Ӏамал-Ӏибадатца совдовларций, вовшийн къинтӀера дойла а долуш, вочу хӀуманех лардаларций. И вочу хӀуманех вай ларлуш дацахь, Дала вайна хӀара бутт тӀебиллар Ӏалашоне ца кхачало вай. Дика Ӏамал-Ӏибадатца сов ца доло вай. Вай яккха къинхетам тӀе ца богӀу вайна вай вон хӀумаш лелош хилча. Гуттар а халаниг, гуттар а чӀогӀаниг хӀокху мархин баттахь марханаш кхаба а кхобуш, маьждиге а вогӀуш, закат дала дезаш волуш, закат ца луш Ӏад Ӏар ду. Гуттар а ледарло. И тайпаниг вайна юкъахь хуьлу дера, Дала самавоккхуьйлу иза. Дала шена делла хила долуш долу даьхни тӀера дагар а дина, гарам дохко а ца волуш, хаза а хеташ, иза закатан дала дезаш долу ахча дӀадалучарех войла иза. Дала а ша реза волчу хӀуманна тӀехь аьтто бойла вай, ша реза воцучу хӀуманах дӀахьовза тавфикъ лойла вайна. والحمد لله رب العالمين. آمين.